18-19 ғасырда Қырымны сейреткен саяхатшылар ос демек қатырауларында бұл көре шаққында мұтлақа насылдыр бір мәлімат қалдыра еділер. Ресімлерде акс олынайды. 19-20 ғасырының башында бұл бір Қырым Айсыр Джумхуриеті темелі қойылғанда ярышлар, белі бір ярышлар кечеді күрешінен бағылы. Оның да фото ресімлері бізде көстерілі. Күрешшілерінің фотолары бар, ве оларының демек бөлі бір қазанған, қазаншылары, ғалибелерінің қазаншылары да бар. Күреш ярышыны көзеткен хаким, оның демек көзетмектен зияде дабыр бүлгісі олмақ керек еді, құшақыны бағлау бүлгісі. Мүкемел, яқшы құшақыны бағламақ керек еді, чүнкі құшақ бір кере бағланған соң, ярышының соңына қадар, яғни бұл спортшының соңки күрешіне қадар кезілмемек керек еді. Бұл да бір айры инжелік екін. Бұл құшақыны бір кере спортшы қолынен тұта, демек ярышының соңына қадар ебермемек керек еді. Қырым татар күрешінде талаплар бұл еді.